Cjant 18esim. Uchì il so rasonâ al veva terminât il me gran mestri, e atent al vuardava se jo in muse i parevi sodisfat. E jo, che sêt encjamò mi spunzeva, sidint di fou dentri i disevi: Forsi il massa domandâghi no mi zova. Ma il bon pari al è zût a necuarzisi dal timit volei che no si vierzeva, e cjacarant coragjo mi veva dât ch'i parlassi. Alor jo: Mestri, tant pi vîf il me viodi al va cu la tô lûs, che jo i viôt amont di ben se che la tô reson a mostrâmi a va. Però, dolç pari me, di preâti i ten di mostrâmi chel amou ch'i ti ghi impartìs al bon operâ e chel ch'a nol va ben. Impia pûr, al veva dit, li luci fuartis dal intelet, e ch'a ti sedi manifest il sbaliu dai svuarps ch'a si fan mestris. Il spirt, che fat al è stât par amâ in prest, al è in motu viers dut chel ch'a ghi plâs. E il plasei dal podei al at zî lu fa prest. A la vustra comprension dai bens creâts a ghi ven l'idea che dentri a vi displea, cussì che il spirt vustri al ven cjapât inta un laç. E se intrapulât viers di ic si plea, chel pleâsi al è amou e naturâl, che pal plasei dal nou fin vû si lea. E coma chel fouc che in alt si mouf inta la val, e par natura sô sempri pi in alt al va viers il post indà che pi al dura sensa fal, cussì il spirt viers il desideri al va. E coma spirt si mouf e mai si ferma, fin che l'ogjet amât content lu fa. Adès ti pos ben jodi la mala forma che la veretât a à pa la zent ch'a intint che lodevul al è dut se che un al ama. Sicome che chel di amâ al è un sintimint ch'al pâr sempri bon, ma na buna sera sempri ben no si gi lea, nencja po volint. Il men zen e li tô peraulis ogniduna, rispundût ghi vevi, i amou mi àn rivelât, ma il me dubit par pi fuart che mai al suna, che se l'amou dal dì di fou a mi ven dât, e al spirt a ghi va subit cuntra, o dret o stuart nol pol jessi laudât. E lui a mi: Se che rason a mostra, disi ti lu pos. Da li in là ti speta Beatrîs che di fede e opra. Ogni forma sostanziâl ch'a è distinta da la materia e cun ic a è unida, dentri a à na virtût che sô e è duta, che sensa opera no ven sintuda, e mai si la jot al di fou dal so efiet, come un arbul si viot ch'al vîf da la fueada. Però, da indulà ch'a ven il concet, da li primi novis, no savint lu tâs, coma pûr da li primi inclinazions da l'afiet, che vualtris i veis coma che naturâl pa li âfs ghi è di fâ il miel, e di sta prima volontât disi no si pos che ben o mâl a meretâs. Adès, par tegni ogni altri impuls a chistu poiât, pûr naturâl al è il motu da la virtût, ch'a si opera par tegni dut sestât. Chistu al è il prin principit, da indà ch'a si cjoi dut, la rason di se ch'i si meretais secont l'amou ch'a si riceif, ch'al sedi bon o brut. Chei che rasonant a son zûts fin in font, ben savût a àn di sta naturâl libertât, ma moralitât a ghi àn lassât al mont. Suponint duncja che par necessitât al nassi ogni amou che dentri vi s'impia, di dâghi fren o no, il podei vi è dât. Beatrîs, sta nobil virtût a intint voi a libera di jessi, ma però vuarda di veila in mins se par là ti si met via. La luna, cussì a miesanot tarda, parei ni feva li steli pi raris, fata coma na mascjela ben lustrada. A coreva cuntra il cjel par chês stradis dal soreli inflamadis, cuant che chel da Roma, tra sars e cors, zî ju lu vevi jodût coma ducj i dîs. E chel spirit gjentîl, par cui a à pi fama Pietola che la citât mantovana, tant dal me pei scjolt mi veva d'insima, che jo la rison i vevi a la buna insima da li me domandis poiada. I eri li insiminît coma un mona. Ma sta gran sumiera i la vevi a colp pierduda, apena che certa zent jodût i vevi dopo davou da li nustri spalis za voltada. E come Ismen, che jodût al veva, e Asopo, vicin di lui, di not chê furia e casin che i tebans a fevin par invocâ Baco, Cussì par chel ziron i so pas a slungjavin chei che jodût i vevin che, vignint pocâts dal bon volei e just amour, a stevin. Ta un lamp chi a erin, parsè che curint dut si moveva chê marmaia magna, e doi di lou sigant a vegnevin planzint. Maria, svelta, a è zuda inta la montagna, e Cesar, par sotometi i lerdi, un sbur dat ghi veva a Marsilia zint in Spagna. Svelts, svelts, che il timp no bisugna pierdi, par puc amou, a sigavin i altris devou, che par fâ dal ben la gracia rinverdini a zedi. O zent, che adès il vustri tant calou vi darà compens, forsi, par vei spetât cussì a lunc che ben al fes il vustri cou, stu chi ch'al vîf, ch'a è pura veretât, sù al vou zî, se il soreli lûs ghi ridà, ma diseini indà che il pas al è situât. Chistu a veva dit a la me guida, e un di chei spirts al veva rispundût: Ven devou di me e ti jodarâs la strada. Voia di movisi nu indavin a plen, che sostâi no podìn, ma nu perdona s'a ti par ch'i corini via par disden. Abât i eri di San Zen a Verona, sot l'impero di chel bon Barbarossa che Milan, cun dolou, incjamò il minsona. E un tâl al à za il piè inta la fossa, che fra puc al planzarà chel monastei, e mâl si sintarà di vei vût potensa. Parsè che so fi, cul cuarp malât par intei, e mins pesu incjamò, e tant mal nassût, pastou lu à fat d'un post ch'al meretea miei. No sai se pi al veva dita o s'al veva tasût, parsè che za un biel puc ni veva sorpassât. Ma chist i vevi capît che di tegni mi veva plasût. E chel che in dut e par dut mi veva judât al veva dit: Voltiti, che i doi là, vuarda ben coma ch'a stan roseant la musetât. Prin, di scoltâ ghi fevin a ducju sen. Muarts a son chei pai cuâi il mâr si à vierzût, che il Gjordan i so erês al jodès ben. E chei che par fadia no àn volût, cun chel che di Anchis frut al era stât, di na vita sensa gloria àn gudût. Dopo che da nu si vevin tant distacât chê ombris da no podêli pi viodi, dentri a mi era un nouf pensei penetrât. E nassi, eco, altri ideis diviersis, da una a l'altra, cussì stupidît i zevi, che i vui plan plan mi colavin in bacuchis, e i penseis in sun tramudant i stevi.